Xav ua nws sawv tsis tau li lawm sas. Nyuag ntsej muag ntawm koj, tau zoo nyob tsis nyob tom vaj tom tsev, koj pheej tuaj nrhiav teeb meem dab tsi? Koj tuaj nrhiav teeb meem rau kuv tej xeeb leej xeeb ntxwv, zaum no kuv yuav tsis tso koj tseg. Nyuag ntsej muag ntawm koj na, koj ho yog leej twg? Koj tseem nug kuv hais tias kuv yog leej twg los? Kuv yog tus yuav nug hais tias koj tsis txaj muag rau tib neeg ntiaj teb los cas? Koj yog koj ib hom tsiaj, ua cas koj ho hais lus li neeg? Koj yog leej twg thiab? Koj xav paub kuv los? Kuv mam li qhia rau koj. Kuv yog poj niam txiv txoob ntawm kuv cov neeg uas yog koj muab lub siab phem siab lim hiam, koj xav ua lawv thov txim. Yog li lawv yog neeg dab neeg yas, lawv tau hu thiab thov txog kuv, kom kuv los pab los cawm lawv. Yog li koj thiab lawv tsis tau muaj txhawb txhim dab tsi, ua li cas koj thiaj li tuaj ua phem li no rau lawv? Xav hais tias koj yog leej twg? Koj txawm yog lawv poj koob yawm txwv ntag los? Yog li koj hais tias kuv thiab lawv tsis muaj txhawb txhim no, koj twb tsis paub hais tias kev yeeb ncuab ntawm lawv thiab kuv loj npaum li cas. Lawv tau rhuav tshem thiab tsim txom kuv tej thwj tim li ub li no, thiab tsis tas li ntawd lawv tseem thaiv kuv kev nrhiav noj nrhiav haus. Yog li no leej twg tav kuv kev lawm, tus ntawd kuv yuav tau rhuav tshem. Koj yog ib tug neeg tawv kawg nkaus, yog li kuv sim qhia cai rau koj seb. Zoo siab txais tos, koj heev diam, koj sim txia ua tib neeg los nrog kuv sib tw zoj. Tau kawg, yog koj nyiam li ntawd. Los ne, kuv yeej tsis tau ntshai koj kiag. Los kiag, los kiag ne los. Koj heev diam nqi neeg los, koj twb xav sim nrog kuv ne. Ua li tau kawg. Tij laug Luj Kab, cas koj mus ntev ua luaj na, kuv nco koj heev os. Ntxawm, kuv los yeej nco koj yam nkaus thiab. Kuv zoo siab heev os, hnub no tau pw hauv koj lub xub ntiag lawm tiag tiag li os. Kuv los zoo siab hais tias hnub no tau puag koj rau hauv kuv lub xub ntiag thiab. Ab, xav hais tias yog tiag no, es yog npau suav xwb. Ab, Luj Kab, cas koj mus tau ob hnub xwb es twb ntev npaum ob lub hlis lawm os. Xav kom saum neej no es koj twb hlub hlub kuv li hauv npau suav lawm xwb os. Kuv mam li ua siab ntev tos tej zaum tsis tau txog hnub ntawd xwb. Yawg hlob Tooj Kaim, koj nim khav khav hais tias niag ntsej muag me nyuam yaus Luj Kab ntawd tsis txaus koj dov ua si. Yog li, koj hais tias kom wb nyob tos mloog xov xwm, wb xav hais tias ntshe koj nqa nws lub taub hau los lawm xwb no. Qhov tseeb, koj nqa tes dawb tes npliag los xwb, sim piav rau wb soj, yog li cas? Xav luag nyuj, xu luag ntuj. Neb puas paub, kuv muaj sia rov qab los txog neb ces yog ib qho zoo kawg nkaus lawm xwb. Xib fwb, tsis ua li cas, tsuav koj rov qab los txog peb mam tawm lub tswv yim tshiab. Kuv ntseeg tau lawm hais tias yog peb koom tes peb peb leeg lawm, peb yuav tsum rhuav tshem tau ob nyuag txiv tub no tawm xwb. Xib fwb, koj sim piav rau yawg hlob nplua nuj wb soj, koj tawm tsam li cas koj ho tsis yeej nws? Yog lawm yawg hlob Tooj Kaim, koj yog ib tug neeg muaj txuj thiab muaj peev xwm kawg nkaus. Yog li koj twb kov tsis yeej tus hluas no, kuv xav lawm hais tias tus hluas no nws yuav tsis yog ib tug neeg dog dig. Yog lawm, tus hluas no nws yeej tsis yog ib tug neeg dog dig. Cia kuv mam qhia rau neb, hnub kuv mus ntawd kuv tos yeej tsis pom nws tuaj li, vim rau qhov txoj kev ntawd nws yog ib txoj kev uas muaj hav iav. Kuv ntseeg tau lawm hais tias yog nws tuaj yuav tsum pom hneev tes hneev taw, hneev nees. Yog li kuj tsis pom, kuv thiaj li tau nyob ntawm kev tos. Yog li lub sij hawm dhau mus lawm zuj zus tsaus ntuj, kuv mam li los ntsib nkawd tom kev. Yog li no, wb thiaj li tau kom txuj ua rau kuv kov tsis yeej nws. Yog li, tos kuv tsim los xwb, ntuj teb ntuj tag hmo, xyov nkawd twb khiav nkawd thaum twg lawm. Zaum no pom dej dag siab nqig kiag lawm ntag yawg hlob Tooj Kaim. Nyuag hluas no heev npaum li cas, kuv ntseeg tau lawm hais tias yog peb peb leeg peb yuav tsum kov yeej xwb. Kuv tseem piav tsis tau tag rau neb, khiav qav tseem los ntsib nab. Yog li tom qab kuv sawv los tsis pom nkawd, kuv tau los txog tom kev, kuv tseem ntsib ib tug nab uas loj thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Nws hais tias nws yog poj yawm txwv Txoob, yog hais tias peb tseem rhuav tshem nws tej xeeb leej xeeb ntxwv, nws yuav muab peb txov pov tseg. Yog li, nws tau txiav ua ib tug dab phim nyuj vais tau nrog kuv sib tawm tsam hnyav kawg nkaus li thiab, tiam sis zoo heev qhov kuv kom txuj yeej nws. Xib fwb, yog ua li cas koj tsis siv koj tej khawv koob? Thaum lub sij hawm ntawd tsis nco ras txog li, vim ntuj teb ntuj tag hmo kuj yog txaus ntshai kawg nkaus li, yeej tsis nco qab txog yus tej khawv koob li lawm. Yawg hlob nplua nuj thiab xib fwb Tooj Kaim, yog li peb yuav ua li cas txuas ntxiv? Kuv xav lawm hais tias koj twb paub Hawj Hwj Chim zoo, yog li Hawj Hwj Chim laus lawm, nws yuav tsis heev npaum li cas. Peb cia li mus rhuav tshem Hawj Hwj Chim, tom qab ntawd kom Luj Kab uas yog nws tus tub paub, yog li Luj Kab yuav khiav los mus tom vaj tom tsev, thaum ntawd zoo lub hwj tsam peb mam li mus rhuav tshem xeev laus xwb. Yog, zoo kawg nkaus, yawg hlob nplua nuj, koj lub tswv yim no, lub hauv paus tiag yog peb rhuav tshem xeev laus xwb, yog li Luj Kab thiab Hawj Hwj Chim nkawd tsis cuam tshuam. Yog li lub sij hawm no, me tub Luj Kab rov qab tuaj mus ua hauj lwm rau xeev laus, tshuav nkawd ob tug laus nyob lawm xwb. Me tub Kuab Ib, koj rov qab mus soj seb Hawj Hwj Chim lub tsev nyob rau qhov twg, peb mam li ua txuas mus ntxiv. Ua li yawg hlob Nplog Nuj thiab xib fwb Tooj Kais, neb tso siab, cia kuv rov qab mus nrog tus muam Yeej Sua tham kom muaj caij muaj nyoog muaj sij hawm, wb mam li ua txuj mus ncig zej ncig zos seb puas mus pom lawv lub tsev li cas, kuv mam li rov qab los qhia rau neb paub. Me tub Nuj Kab, neb rov qab tuaj lawm los? Aw, yog koj txiv xeev laus, koj hais li cas lawm wb yuav tsum rov qab tuaj li ntawd os. Me tub Nuj Kab, koj mus saib niam thiab txiv zaum no, nyaj nkawd noj qab nyob zoo pom? Aw, kuj noj qab nyob zoo thiab txiv xeev laus, tab sis ntawm pab awb txiv me ntsis muaj mob tsis tshua xis neej heev xwb. Os, me tub awb txiv me ntsis muaj mob tsis tshua xis neej los? Yog li nws ho mob li cas no? Kuj tsis paub zoo thiab txiv xeev laus, kuv tau noog awb txiv, awb txiv hais tias laus lawm ces mob xwb no. Yeej yog li awb txiv hais lawm thiab me tub Nuj Kab, peb ua neeg nyob ces thaum laus ces yeej muaj mob. Os, yog hais tias awb txiv muaj mob li ntawd no, koj ib leeg nyob awb rov qab mus saib awb txiv los tau os. Txiv xeev laus, thaum wb yuav tuaj kuv yeej hais li koj tiam sis awb txiv tsis kam os. Os, yog ua li cas? Nws twb muaj mob es nws tus me nyuam saib xwb nws ho tsis kam, yog vim li cas no? Awb txiv hais tias kom awb kav tsij tuaj ua hauj lwm es thiaj li tau txhiab puav nyiaj mus yuav tshuaj rau awb txiv noj. Yog hais tias awb tsis tuaj ua hauj lwm ces ntshe awb txiv twb tso peb tseg ntev lawm no. Os, qhov tseeb yog li ntawd los? Yog li lub hli no kuv mam nce kom siab zog rau neb ntxiv thiab, txhawm rau qhov me tub awb thiaj li tau nyiaj coj mus rau leej txiv yuav tshuaj noj. Txiv xeev laus, qhov kuv los no kuv xav los nrog koj tham ob peb lo lus tseem ceeb os. Os, me tub Nuj Kab, koj muaj lus tseem ceeb dab tsi hais tau os? Txiv xeev laus, qhia rau koj paub hais tias ua cas ib ntus no wb pheej ntsib ib co tib neeg txawv txawv tas zog li. Neeg txawv li cas me tub? Txiv xeev laus, cov tib neeg ntawd nws tsis yog kwv tij Hmoob nyob rau peb zej zos no, nws yog ib co neeg uas nyob rau puag sab ciam teb Suav tuaj. Zoo heev me tub, koj tseem rov qab los qhia rau kuv. Xws li hnub koj mus ntawd lawm, kuv tus me ntxhais Ntxawm Yau twb qhia rau kuv hais tias koj tau ntsib koj ib tug qub phooj ywg uas yog lub npe hu hais tias, hu li cas no ne, hu ua Huab Ib no. Yog li nws tau tuaj tawm tsam nrog koj tim roob xyoob no, me ntxhais Ntxawm Yau twb qhia rau kuv tag lawm os, ua rau kuv txhawj xeeb kawg nkaus. Os, ntxhais Ntxawm Yau twb qhia rau koj lawm los? Yog li tus wb ntsib nag hmo ntawd ces txawm yog tus phooj ywg ntawd tus xib fwb ntag no. Yog li nws tuaj pauj kev ntsim siab qhov wb sib tawm tsam nws tus thwj tim swb no. Me tub, tib neeg phem ces ntuj yeej tsis pab os. Txiv xeev laus, kuv xav thov koj es, kuv nyob hnub no tag kis yog tias tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim ntawm nej zos no, tej zaum kuv lub siab tsis kaj li, kuv yuav tau rov qab mus tom tsev li ib ob hnub kuv mam rov qab tuaj, rau qhov hais tias kuv ntsib cov neeg phem no, kuv ntshai ib tsam lawv lawv qab mus ua phem rau kuv niam thiab kuv txiv tom zej tom zos txiv xeev laus. Aw, ua li los tau os, cia koj nyob hnub no rau tag kis seb puas muaj teeb meem dab tsi, yog tsis muaj koj mus los tsis ua li cas os. Kuv ntshai hais tias tsam cov neeg phem no lawv tuaj pom koj txiv lawv nyob rau qhov twg, lawv rov qab tuaj nrhiav teeb meem rau koj txiv lawv os. Txawm yog xav li koj es thiaj li nyuaj nyuaj siab os txiv xeev laus. Yog tag kis nag kis koj mus lawm no ces kuv mam rov qab hu tub Xob thiab tub Cua nrog rau tub Rog Nyav lawv rov qab tuaj ua hauj lwm rau kuv os. Ua li ntawd txiv xeev laus, ces kuv los tham qhia li no rau koj xwb, kuv rov qab pais nram tsev nrad lawm os. Aw, ua li ntawd mas me tub. Tub Rog Nyav, xyaum ib ntus no lawm, sim nrog kuv seb. Tub rog Nyav, yog zoo li no, kuv pais lawm koj puas yuav tiv thaiv tau txiv xeev laus? Npawg a, puas tub rog Nyav tuag? Tsis tuag, pais wb pais ib pliag nws mam sawv nws los nws. Me ntxhais, ua cas kuv pheej pom koj noj niag moob txawv txawv, yuav tham leej twg los ua zoo saib na. Ab niam, wb niam tau sib tham os, yog phooj ywg xwb os. Phooj ywg phooj ywg, es ua cas kuv pheej pom neb ua ke tas li mas? Ab, lawv tuaj lawm ces yeej tau nrog lawv tham no mas, tham ua phooj ua ywg ne. Es kuv pheej tsis tau nug koj es tus tub hluas ntawd nyob qhov twg tuaj mas, thiab nws hu li cas? Niam, nws hu Kuab Ib no, nws yog Hmoob Suav nyob tom ciam teb Suav tuaj. Ua, nyob deb npaum ntawd nws ho tuaj dab tsi teb chaws no mas? Tsis paub thiab os, nws hais rau kuv hais tias lawv tuaj ua lag ua luam no xwb. Ua, me ntxhais, nyob deb npaum ntawd tuaj es paub neeg xwb tsis paub siab, tsam yog neeg phem xwb os. Ab niam, nws twb hais lus zoo zoo thiab, nyaj nws tsis yog neeg phem os. Luag tej laus twb hais tias tsov txaij daim tawv, neeg txaij nruab plawv, koj niam paub paub os. Ab niam, koj txhob xav phem phem thiab mas, nyaj lawv yuav tsis yog neeg phem npaum koj hais thiab os. Qhov kuv hais no, kuv ntshai tsam koj tham tau Hmoob yuam kev, tham tau neeg phem xwb os. Ua yog tsis tham tej tug no es koj cia kuv tham tej tug zoo li awb los? Kuv tsis yog hais li, tab sis mas kuv hais rau koj hais tias yuav tham tus Hmoob twg los ua zoo saib. Tham li os, mus rau tshais noj es lig lig lawm wb yuav mus teb os. Ua li mas niam. Tus muam Yeeb Sua, tag kis koj niam nej yuav rov qab mus dab tsi os? Tag kis kuv niam wb rov qab mus khee faus teb zaub xwb os. Ua los, tus muam Yeeb Sua, koj puas paub Hawj Hwj Chim lub tsev yog lub twg os? Hnub ib kuv mus saib tom lawv tshav nyuj, lawv muaj ib tug heev nyuj dub yog li kuv xav yuav, koj qhia rau kuv es kuv thiaj paub mus nrog lawv tham os. Tij laug Kuab Ib, Hawj Hwj Chim lub tsev ces yog lub tsev ntoo es cov ntsa liab liab na. Ua, tab sis hauv nej zos no tsev ntoo xov ntsa liab liab zoo nkaus li muaj ntau ntau lub ne. Lub es nyob ntawm txoj kev tshuam, hnub ib koj nrog kuv mus teb los hauv qab ke xwb os. Ua, yog lub ntawd los. Tus muam Yeeb Sua, ib tsam tag kis koj rov qab mus faus teb zaub es koj sab sab ces kuv tuaj nrog koj nyob li no xwb kuv rov qab mus lawm os. Ua li mas tij laug Kuab Ib. Ua, yog li Yeeb Sua hais nyob qhov no xwb los? Hawj Hwj Chim lub tsev na. Koj niam, khaws koj cov ntxib txhu tsuag tsuag mus ua tshais noj lig lig lawm. Hnub no kuv yuav mus ntov ntoo los xov nkauj npua. Ua li mas twb yuav tag lawm os. Txhob rawm maj mus os, nag hmo es kuv mus pem tshav nyuj ib niag xyuas nyuj lwj lwj kas, koj mus xyuas tso koj mam mus os. Ua, nag hmo koj mus saib tus xyuas nyuj ntawd lwj lwj kas los? Yog li ces ua tshais tsuag tsuag noj es kuv mus saib tso, tag kis mam mus txiav ntoo los mas. Ua, pem tshav nyuj los? Yog lawm lauj, mus qhia xib fwb nkawd tso. Yawg hlob nplua nuj thiab xib fwb Tooj Kam, hnub no kuv muaj xov xwm zoo yuav qhia rau neb. Zoo kawg nkaus me tub Kuab Ib, muaj xov xwm dab tsi dua lawm qhia los seb. Xib fwb Tooj Kam thiab yawg hlob nplua nuj, hnub no kuv tau mus pom Hawj Hwj Chim lub tsev lawm, thiab tsis tag li ntawd, kuv tau hnov nkawd sib tham hais tias hnub no Hawj Hwj Chim yuav mus saib nyuj pem tshav. Zoo kawg nkaus me tub Kuab Ib, yawg hlob Tooj Kam, koj xav li cas xwb? Zoo kawg nkaus li, Zoo lub hwj tsam, peb yuav mus rhuav tshem nyuag ntsej muag Hawj Hwj Chim no lawm. Luj Kab, zaum no koj txiv yuav raug peb muab rhuav tshem. Paub kev ntsim siab qhov koj ntaus kuv sab hnub ib. Xib fwb, yog koj yuav paub kev ntsim siab ces peb mus kiag hnub no xwb ntag, vim rau qhov lig lawm thiab ib tsam nws los mus tsev lawm. Me tub Kuab Ib, yog li peb twb tsis pom lawv lub tshav nyuj, peb puas yuav mus nrhiav tau mas? Yawg hlob Nplua Nuj, lub tshav nyuj ntawd kuv twb pom lawm. Raws li tus muam Yeeb Sua qhia rau kuv, tsuas yog muaj tib txoj kev ntawd, yog li peb mus yuav tsum pom xwb. Yog li ntawd peb mus tam sim no kiag, ib tsam nws rov qab los mus dhau lawm. Ua li os xib fwb Tooj Kaim thiab yawg hlob Nplua Nuj, kuv mam li mus cab nws los. Ub, tshav ntuj nrig ua cas los nag lawm. Tso, tso. Cov niag ntsej muag ntawm nej, yog leej twg tuaj tav kuv kev? Koj twb yuav tuag, koj tseem yuav noog li koj los? Tos tso. Os, koj yog tus hluas hnub ib nrog tus ntxhais Yeeb Sua pem kev sav? Xyuas kiag xwb yawg hlob Nplua Nuj. Nkag los. Hej, hej yog, hej, hej yog, hej yog, hej yog, hej, hej yog, hej, hej yog, hej yog, hej yog. Heev dua li koj no. Hej, hej yog, hej, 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 hej yog, yog, yog. Ua, ntawm koj npaj tos tuag. Hwm, pom lawm los pom. Ua tsaug ntau nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej tseem caum saib thaum pib los txog rau thaum xaus no. Peb mam li saib txuas ntxiv nyob rau ntu 42 txuas ntxiv tom ntej no, tseem yog ib phaj uas lom zem thiab zoo saib kawg nkaus. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej tseem nyiam saib kuv cov yeeb yaj kiab 3D animation. Ua tsaug ntau ntau, kuv vam thiab cia siab hais tias nej tseem txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau daim tshiab tom ntej no.